Kõigist COVID-i vaktsiinikindlustuse taotlustest Eestis on rahuldatud vähem kui 2%. Vaktsiinikahju kannatanu Riina Kütt pole aga taotlust saanud üldse esitadagi, sest tema ravi- ja diagnoosiprotsess alles veel kestavad, kuigi naise töövõime on olnud pärast vaktsiini juba pikka aega kehv. Mis puudutab töövõimet, siis ma võin juba öelda, et minu ettekanne sellel konverentsil saab olema istudes, sest ma ei jaksa tegelikult, ma ei suuda seista ja praegu nüüd juba teile see intervjuud andes, ma juba tunnen, et ma olen üsna viimase piiri peal tegelikult, et ma ei saa pikalt ühe koha peal seista. Olgu mainitud, et raske tervisekahjustus tabab vähem kui 1% vaktsineeritutest. Kuid need inimesed on siiski olemas ja nad vajavad abi. Advokaat Jaanika Reilik-Pakhofi sõnul tuleb eitavaid vastuseid nende inimeste taotlustele sageli sellepärast, et vaktsiinikahju hüvitamise menetlusprotsess on meil ebakorrektne. Näitena toob ta vaktsiini ja tervisekahjustuse seose tuvastamise printsiibi. Kui me räägime kõrvalmõjude ilmnemisest, siis ravimi kõrvalmõjud ongi üks tuhandest inimesest, üks kümnest tuhandest, ehk see tõenäosus on nagu nii alla 50%. Ja kui ravimiamet teeb, annab hinnanguid, et tõenäoliselt puudub põhjuslik seos, siis tegelikult ju ei saa öelda, et põhjuslik seos puuduks. Oluline on mainida, et need kõrvalnähud, mis pärast vaktsiini tekivad, on pea sageli ka COVID-i enda tüsistused. Vaatame üle mõne kardetuima COVID-i vaktsiini järgsed tüsistuse esinemised sageduse. Näiteks südamepõletik ja koljusisene tromb või verejooks. Mõlemad esinevad vähem kui 0,01% vaktsineeritutest. Samal ajal pärast COVID-i põdemist kimbutavad need samad hädad inimesi hoopis sagedamini. Lisaks on COVIDil ka rida teisi tüsistusi, mida vaktsiini järgselt ei ole tuvastatud. Mul üks haige alles helistas, ütles, et ma olen kogu aeg nii väsinud, et ma ei jõua midagi teha. Et lähen poodi, paneks või kaupluse põrandale pikali, sest ma olen nii väsinud ja haigusest on nüüd möödas juba peaaegu pool aastat. Lutsar loetleb veel teisigi tervisekahjustusi, mida on seostatud COVID-i põdemisega, näiteks diabeet, raseduse katkemine ja viljatus. Vaktsiiniga neil seost ei ole. Emaverre kerkib rohegaasi tootev biometaani jaam, mis kasvatab Eestis toodetud keskkonnasõbralikku gaasimahtu. Ühtlasi annab jaam oma väikese panuse fossiilsetest energiaallikatest sõltuvuse vähendamisesse. Emaverre biometaani jaam on plaanis avada järgmise 2023. aasta juunis. Emaverre biometaani jaamas hakatakse käitlema 130 000 tonni põllumajandusjääke ja plaan on toota 35 gigavatt-tundi biometaani, mis siis vastab umbes 1%-le Eesti maagaasi tarbimisest. Kogu see gaas viiakse transportimahutitega Tallinnasse, kus siis suunatakse Tallinna surugaasi bussidele. Biometaan on metaanirikas gaasiline kütus, mida toodetakse erinevatest biolagunevatest jääkidest ja see on kasutatav kõikjal, kus tarvitatakse maagaasi. Rohegaasi tootmisprotsessis tekib aga lisaks biometaanile ka käärritusjääk ehk digestaat, mis on väetis põldudele. Emaverre kohalike jaoks tähendab digestaadi kasutamine põldudel ka väiksemat lõhnahäiringut. Selle aasta jooksul aga saabub Tallinna veel 50 gaasibussi. Kokku on neid siis 350. No tegemist on meie jaoks väga olulise investeeringuga, sest oleme võtnud eesmärgiks pakkuda võimalikult puhast keskkonnasõbralik ühistransporti. See tähendabki, et me eelis arendame elektritransporti ja ka üleminekuperioodil gaasibusse. Ning biometaanile oleme lubanud üle viia vähemalt 100 Tallinna bussi. See konkreetne tehas ja need varem tehtud investeeringud aitavad meil seda eesmärki täita ning see läbi tagada ka maagaasist veel keskkonnasõbralikuma gaasi. 8. hooaega alustanud projekt Sportkooli toimub 19. Tallinna koolis. Lapsed tutvuvad kümnete erinevate spordialadega, et sealt endale sobiv välja valida. Kuristiku gümnaasium on olnud projektiga kaasas alates selle algusest peale. See projekt nagu ongi selles mõttes nagu üliäge, et ongi selline võimalus, et just mitme kesistada seda neid võimalusi lisaks siis kehaskasvu tunnile. Pigem olen siis nagu eelistanud sellised alasid, mida me nagu ise nagu igapäevaselt läbi viia ei saa. Kindlasti suusatamine koos suusatreeneritega Pirital, kus siis projekti käigus on meile tellitud buss, me istume peale, läheme sinna, võtame suusad, treener on ennast ette valmistanud, seal võtab meid vastu ja nii edasi. No ma ütleksin, võib-olla 30 lapsest heal juhul võib-olla 5 tuleb.
aga seegi on hea protsent. Seni on projekt Sportkooli olnud väga edukas ning tõepoolest suurendanud õpilaste huvispordi harrastamise ja liikumise vastu. Lapsed huvituvad ikka pallimängudest. Mulle meeldib, et siia, et siis kui palli löödakse, siis sa võid seda jalaga lüüa edasi. Mullusel õppeaastal said õpilased proovida näiteks võistlustantsu ja tennist, panna end proovile kergejõustikus, jalgpallis, karatees, saalihokis, maadluses, kickboksingus, vehklemises ja mitmel muul alal. Tallinna 21. koolis oli sportkooli raames korvpallitund. Lastele meeldisid pea samad asjad. Palli põrgatamismängid sa pead ühel jalal seisma. Üks mäng, kus me pidime minema sugeste pannkookide peale või sugeste siis põrgates. Lapsed on siirad ja rõõmsad ja kui nendele tekitada huvi, siis nad lähevad selle huvi ja entusiasmiga koju ja ma olen vägagi kindel, et vanemad, kui nad näevad, enda lapsed on rõõmsad ja lustlikud, et nad kindlasti viivad oma lapse siis ka edaspidi sinna spordiringi. Projekti esimene periood kestab kokku 10 nädalat, tänavu 3. oktoobrist kuni 16. detsembrini. Projekt jätkub järgmisel aastal. Mida teha erinevate tootmis- ja olmejäätmetega? Tuleb välja, et neid ei olegi alati nii mõistlik ära visata. Kui olla piisavalt nutikas ja loov, saab prügist uusi asju meisterdada. Just seda tegidki täna koolinoored Tallinna Tehnikaülikoolis loovtööde võistlusel prügiretseptid 2022. Me sooviksime harida noori selles osas, et esiteks, kuidas meil üldse tekiks vähem jäätmeid ja teiseks, et kui need jäägid on juba tekkinud ja mida nendega peale hakata. Just oluline ongi igal ühel mõista seda enda rolli, et kuidas ta saaks maailma paremaks luua. Võistlusel osales 405. kuni 9. klasside õpilast üle Eesti. Õpilaste käsutuses olid näiteks vanad munarestid, vineerplaadid, nahajäägid, plastpakendid ja vatiin. Meie otsus on teha siis kotti, kus on erinevad sektorid, kus nagu saad panna näiteks ütleme piimapakid ühte kohta, et see on nagu eraldi hoidikud ja näiteks kanamunade jaoks nagu pehmendus ja nii, et see oleks nagu selline nii-öelda poeskäimist turvakott näiteks vanaemale. Viimsi kooli 8. klassi poisid otsustasid Prinkelsi topsidest meisterdada eseme, mis aitaks eakatele õunu puu otsast hõlpsamini kätte saada. Me proovime teha nii, et on siin nöörid, siis nöörid tõmbavad selle nagu lahti, selle Prinkelsi topsisid läheb laiaks. Ja siis kui lased lahti nöörisse, võtab kinni ja siis tõmbad ära ja saadki õuna kätte. 6. klassi poistel tekis aga idee teha keskkonnasäästlik kastekann. Paljud asjad olid see lihtsalt proovimiseks, aga siis läheb seda pesupulbri kannu vaja ja siis siukest toru. Ja siis siit lõikame lahti, paneme mingi tõkke siia ette, puutüki sellest materjalist. Ja siis on nagu kastekann olemas, et erinevatest kohtadest. Tuleb vesi välja. Õpilaste prügiretseptidest pannakse kokku retseptiraamat, kus on sees kõikide võistlustööde pildid ja nimekiri koostis osadest. Retseptiraamatuid hakatakse levitama koolidele ning teistele organisatsioonidele, kes soovivad tõsta teadlikkust materjali jääkidest. Just neil minuteil täna algab Eesti moe tähtsaim sündmus. Tallinn Fashion Week, mis toob publiku ette kõige uuemad, kuumemad kodumaised kollektsioonid toimudes sel nädalal teisipäevast reedeni kultuurikatlas. Lisaks antakse üle kuld- ja hõbenõela auhinnad ning parima aksessuaaride looja auhind kuldne nõelakoda. Tallinna kesklinna valitsus otsib raego ja platsile jõulukuuske. Kuusk püstitatakse linna esindusväljakule juba novembri keskpaiku. Pakutav kuusk peab olema vähemalt 15 meetrit kõrge, kahar ja ühtlaselt tihe, kasvama ligipääsetavas kohas, mitte kaugemal kui 150 kilometrit Tallinnast. Puu lähedal ei tohi olla elektriliine, mis takistavad kraana tööd. Fotokuusest andmed asukoha kõrguse hinnasoovi ja omaniku kontaktidega oodatakse kuni 31. oktoobrini e-postile külli.annus@tallinlv.ee. Lisainfo telefonil 51 46 612.
Tallinna raekoja esmamainimise 700. aastapäeva tähistav sügishooaeg alustab teatrietendustega. Teatrumi ja Tallinna raekoja koostöö algas juba kevadel populaarse misantroobi etendusega, kuid raekojal on ajalooliselt teatriga veel rohkemgi seotust. 14. sajandil on ju raekoda juba mainitud kui teatrum. Ja tegelikult natuke vähem kui 500 aastat tagasi toimus raekojas ka Eesti esimene dokumenteeritud teatrietendus. Kui linnakooli õpilased kandsid raekojas ette vanarooma kirjaniku Terentsiuse Andria. Teatrumi uued lavastused on inspireeritud raekoja ajaloost ja kunstiteostest, mis siiani ehivad ruumide seinu. Atmosfäär pakub ka näitlejatele ja lavastajatele põnevat mängimiskogemust. See on ääretult inspireeriv. Meil on üks kogemus juba olemas. Me mängisime siin mõned kuud tagasi Molieri misantroopi. Ühendasime kaks juubelit, raekoja 700. Ja Molieri isikliku 400. Aasta juubeli sünni aastapäev. Ja siis see etendus osutus väga elavaks ja huvitavaks ja see raekoja saal lausa kutsub mängima klassikalist repertuaari. Esimene tükk Simson ja Delila esietendub juba homme 19. oktoobril ning novembris jõuab laval etendus Armastuse orjad. Mõlemaid etendusi mängitakse sügisel 5 korda. See on piibli teemaline lugu, et mille lahti mängimise usaldasime siis meie noortele, lavastajatele, dramaturgidele. Ala teema nendele lugudele, mis tulevad, on armastuse orjad ja kõiki need teemasid ka esimeses lavastuses puudutatakse. Etenduste aegade ning teiste raekoja juubelile põhendatud sündmuste ülevaatega saab tutvuda raekoja kodulehel.